Wel, helo, blwyddyn 10. Right. Mae angen bod yn serious nawr, okay? Hwn yw blwyddyn ola chi yn neud yr Eisteddfod. Ni di ennill pan o'ch chi'n blwyddyn 7, enillon ni pan oeddech chi'n blwyddyn 8, blwyddyn 9, so ni ffili colli leni o dyn ni. So, fi wedi ysgrifennu sketch i chi. Mae Mr Hill, fi'n trosto Mr Hill, cyfrifoldeb fan hyn. Mae Mr Hill gyda'r sgript. Bydd e'n mynd drosto chi, mae angen i chi i sorto eich hunain mas mewn i pwy sy'n neud beth, pwy sydd yn y cast. A wedyn cael read-through fach, okay? So, mae hwn yn top secret. Okay, chi ddim yn cael siarad y neb tu fas i'r stafell ddosbarth am y sketch, okay? Achos ni'n gwybod bod Spies Bobman yn really jealous o Rymni a maen nhw yn trial bito ni trwy'r amser, okay? Ni'n ennill achos ni'n gweithio fel tîm. Maen nhw yn concentrate o gormod ar trial bito ni yn lle trial neu pethau nhw'n dda. So, ni moyn neud y sketch yn dda, okay? Nawr, thema'r sketch yw diwrnod arferol neu anarferol yn Gwynllif, fi ddim yn siŵr. Ond anyway, mae sketch ni'n cael Estyn phone call, ond mae fe fel Stranger Things. So, yr Estyn Inspection Team yw fel Vecna a'r Demogorgons, a wedyn y staff yw fel, pobl fel Eleven a, beth yw enw fe? Winona Ryder, y bechgyn, Never Ending Story. Os chi heb gael Stranger Things, mae hwnna jyst mynd i swnio bach yn weird i chi. Os chi wedi gweld Stranger Things, chi'n gwybod beth fi'n siarad am. So, a Steve, mi'n ffili anghofio Steve. O'n i'n meddwl gallu cymeriad sy'n gwisgo lan fel Mr Jacob, gallu nhw gwisgo fel Steve uniform, neu fancy dress. Anyway, so hwnna'r sgript. Wedyn, y gan ni'n mynd i canu fel côr yw Yma o Hyd. Hwna the gan wnaethon ni canu pan o'ch chi'n blwyddyn 7. Hwna the gan enillon ni'r côr gyda, a hwna oedd y gan enillon ni ein Steddfod cyntaf gyda. So, ni'n mynd i wneud full circle a dod nôl a canu fe to leni, a ni'n mynd i ennill e leni, achos ni'n canu fe mor dda. So, na fe am nawr, byddai nôl mewn wythnos nesa. Pidwch gadael fi lawr, chi ddim yn mynd achos chi gyd yn wych. Ond gyda'n gilydd, ni'n lli wneud hyn. Ni Rymni, ni'n lli ennill 4 blynedd yn ôl. Rymni 1, 2, 3, nid oes neb yn well na ni. Over and out.